Wow, lihat teman-teman. Di sini ada banyak mainan mobil, truk. Wow, ada truk trailer, truk kontainer, truk tangki. Wah, keren-keren sekali teman-teman. Kita cari wadah dulu teman-teman. Wow, ini wadah teman-teman. Kita masuk dalam wadah satu persatu ya. Wow, ini ada truk trailer warna merah. Wow, ini ada truk kontainer. Wow, ini ada truk tangki. Wow, ini ada truk tangki trailer. Wow, ini ada truk tangki trailer. Oke, teman-teman, kita cari lagi mainan di sekitar sini. Mantap, ada banyak mainan, kasih tahu ya. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada banyak sekali mainan mobil keren-keren ya. Bagus-bagus teman-teman. Di sini ada mobil balap, dam truk pasir, mobil off-road, ambulans, bus telolet, mobil polisi, bus tingkat, kereta api, truk molen. Wow, ada banyak mainan mobil teman-teman. Ayo teman-teman, kita ambil satu persatu, kita masukkan dalam wadah ya. Wow, ini ada bulldozer. Wow, ini ada mobil Slender. Biasa untuk pemadat tanah, pembuatan jalan aspal. Wow, ini ada loader. Wow, mantul teman-teman. Ini ada truk sampah. Wah, keren sekali ya. Wow, ini ada bus Tayo. Tayo the Little Bus. Wow, mantul teman-teman, keren. Ini ada mobil Jeep atau mobil off-road. Wow, ini biasa bermain di lumpur teman-teman. Mantul. Ini ada truk tronton pasir. Wow, ini ada mobil dam truk pasir. Wow, mantul, keren. Wow, ini ada mobil roket militer. Untuk alat perang. Wah, mobil pembawa roda teman-teman. Ini ada tank baja militer. Wow, mantul ya teman-teman. Wadidaw, ini ada mobil es krim. Wah, keren. Wow, ini ada bus telolet. Wow, mantul teman-teman. Ada mobil bus telolet. Wow, ini ada truk molen. Mobil semen.
Wow, ini ada truk molen, mobil semen. Wow, ini ada truk molen, mobil semen. Mixer truk. Wow, ini ada mobil balap warna hijau. Wow, ini ada mobil balap warna merah. Wow, ini ada mobil ambulans. Wah, mantul teman-teman. Ada ambulans. Keren. Wah, ini ada mobil polisi teman-teman. Wow, keren ya. Ada mobil polisi patwal. Wah, teman-teman. Wadidaw, ini ada bus tingkat double decker warna merah. Wow, keren. Wadidaw, ini ada mobil keren atau truk keren. Wow, mantul. Wow, ini ada loader teman-teman. Wah, ini bukan loader teman-teman. Ini forklift, biasa untuk memindahkan benda-benda berat. Wow, ini ada mobil truk pasir atau mobil dump truk. Wah, mantap. Ini ada kereta api uap. Wah, keren. Wadidaw, ini ada kepala truk trailer warna biru. Wow, ini ada kepala truk trailer warna merah. Wow, keren. Mantap teman-teman. Ini ada truk tangki warna merah. Wow, betul ya. Ini ada truk pemadam kebakaran atau mobil damkar. Wow, keren. Wow, ini ada kereta api cepat. Wow, mantul teman-teman. Oke teman-teman, mainannya sudah terkumpul semua. Videonya sampai sini dulu ya. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Terima kasih. Bye bye.